añárar amire muhtaram janab Abu Ammar Jununi hafizahullahu taala ibáye hár ekkán kanun añárálla bóli óre banaiyóre diyé. Etálla bóli añára hár ekkán sétor nezamor mazé agottún aró mozbut óiyi, alhamdulillah. Ar añára muúmikká aró yattún aró mozbutir sáte hamoré baráiyóre loizaiyúm, incáallah, bitaufikillah. Assalamu alaikum warahmatullah wabarakatuhu. Añár torfóttu onorá beggúnoré Romzan mubarek. Aijja 22 tarík, 3 mac, 2025. Aijja yá agílam bói onorár muúntun kessú Ruáingar hóbor loiyóre. Hás gorí aziya onoráre tinnán part loiyóre hotá hoiyúm. Foóila partor mazé hotá hoiyúm de, añárar Abu Ammar Jununi Háfez Ataullah sábore Bangladecór mazé gereftar goijjé de híanor babote añárar kessú Ruáinga, kessú manúic kúci óiye de asé, ar kessú manúic bicí ocánti óiye de asé. Tóile kúci óiye de híin hontokkar manúic yián onorár muúntu dahá diyúm, ar ocánti óiye de híin hontokkar manúic yián onoráre dahá diyúm. Baade dui lombor partor mazé hoiyúm de, giyói de hailla 21 taríkor din añárar Arkan Rohingya Salvation Armyr torfóttun bíçi bilamaye Cék Burhán sábe. Onorá fottí eggúa Ruáinga zatiye fúinno de óibo, kessú ARSAr hálaf asé de taráye fúniba. Ze tará ARSAr sufot asé taráye fúinno, aññí bicí zani de ARSAr torfóttu abas ekkán lamaiyé goilé mottón hálaf goré de ARSAr, ARSAr biruddé asé de tará bec fúne. Acá gorí de onorá fottí ezzone fúinno. Yiánor babote kessú hotá hoiyúm. Ar lastor partor mazé añárar Arkan Rohingya Salvation Armyr torfóttun ekkán Twitteror mazé post leikké giyói de hailla, zennúa añárar eggúa Mogor zonomor fua Ruáinga, héndilla eggúa manúic, Nezer Leng buli hoiyóre, Ro Nezer Leng hoiyóre eggúa manúic asé de, ítar babote kessú hotá hoiyé. Añárar Arkan Rohingya Salvation Army zennúa Twitter account asé, Twitter accountor mazé. Yián foror partor mazé onoráre hoiyúm. Age añára cúru gorí félai. Añárar Abu Ammar sábore Bangladecór mazé gereftar goijjé de híanor babote añárar kessú Ruáinga báiyain kúci óiye ar kessú Ruáinga ocánti óiye de asé. Tóile añárar Ruáinga kúci óiye de honnún? Yíanottún 17 taríkor mazé añárar Abu Ammar sábore Bangladecór mazé gereftar gorónor zoriya e Bormár mazé zennín Mog bagi asé, iín óite ar Bormár hókumot zennúa militari asé, itará óite bicí kúci zahér gorér añárar Abu Ammaroré gereftar goijjé de yiánor mazé tará Bormár hókumot bicí kúcit ar Mog terrorist, Mog bagi asé de itará bicí kúcit. Tóile etarár fúañti fúañti añárar kessú Ruáinga báiyain ó bicí kúci. Tóile tuáñra buzó de ze báiyainún añárar Abu Ammar Jununiré Bangladecór mazé gereftar goijjé de yiánor mazé ze báiyainún kúci óiyo, iín tuáñra hontokkar manúic, hon hátaror manúic de yián onorá nizoré nize buzí faribá. Añár comment boxor mazé lekí aái faribá, onorá ki Abu Ammar sábore dóijje de yiánor mazé kúci óiyo, náki tuáñra ocánti óiyo? Kúci óiyo de hítara Bormár Mogor de militarir hátaror mazé, ar ocánti óiyo de hítara añárar Ruáingar hátaror mazé. Yián onorá comment gorí añáre zanai faribá. Tóile añárar Ruáingar bútottun dui part kalla ói giyé goi. Añárar uggúa Abu Ammar sábore Bangladecór mazé gereftar goijjé héen hoilé, añára fura Ruáingattú guzori hañdon sá. E Abu Ammare, e Ataullah sábe añára fottí ezzon Ruáingalla buli híya uggúa zindigiré borbad diyé dé. Aziya híya uggúa nizolla óito buli, híya uggúa tó Arkanot zaiyóre kessú gorá no foittó, híya uggúa Saudi Arobor mazé bicí cánti accíl. Híya uggúa tui kiyólla asé no, gún Arkanor mazé zaiyóre hédun duk gorá foijjé, añára fottí ezzon Ruáingar cántilla buli. Aijja hotá híanoré añára Ruáingaye no buzíyoré tali marer, añárar Abu Ammaroré dóri félai dé, zindigilla ziyól di sai, ziyól sai, yátoba añára fáñci sai, endilla endilla kessú báiyainde abas tuler. Ek dhoilla abas Arkanor mazé zenín Mog asé, etaráye tuler, zetará Bormá asé, Bormár hókumot taráye tuler. Eén óile añára Ruáinga kúci óiye dé híin óite ar Mog loiyóre, Bormár hókumot Bormá loiyóre, ar hétara loi honó zer zobor sára ek kataror manúic buli aññí mone gorí. Acá gorí dé añár Ruáinga zati ókkol, onorá Fottí ezzone añárar Abu Ammar sáfolla dua goríba. Incáalla zetará dua gorór ar sófot gorór, onoráttu sinta gorá noforibóu. Añárar Abu Ammar sáfore dóijje dé yíanor mazé zetará kúci óiye, tará cuñçir mazé sái foitté bec thaim nái. Hom thaimor bútore incáalla tarár mukór mazé sái foribóu, onorá entezar goró. Acá gorí dé onorá hotá yiánoré buzí faijjó. Ehón hoiyúm dé giyói dé hailla, yáni 20 taríkor mazé añárar Arkan Rohingya Salvation Armyr uggúa zimmadar, zennúa Cék Burhán buli hoó, Cék Burhán ekkeda VDP goijjé 20 taríkor mazé, giyói dé hailla 21 taríkor mazé VDP gán pablis gorí diyé koumor muúntun. Acá gorír añár fura Ruáingga zatiye fúinno, baade yó aññí dhákottu VDP gán solai dir, onorár thaithelor muúntu ekkaná gorí aññí VDP daháiyi, aññí VDPr abas nofúnair. Tóile aññí kissú hotá hoói, yiánor mazé ki hoiyé dé yían onorá fúinno dé óile abbar fúinte gom noláibo hísabe aññí yiánor babode kissú hotá hoói zaiddé. Tóile añárar Cék Burhán sáfe óde óde zennán añárar komandar mastor Hálek asé, ustad Hálek asé, ustad Háleke zennán hoóil, hotá ekzak eddhoilla gorí hotágan hoiyé, ze niki añárar Ataulla sáfore Abu Ammar Jununire gereftar goijjé buli añára ARSA fúrai no zaigói, bolke age 1% goillé ya 10% goijjúm dé, incáalla añára muúmikká gorí zaiyúm. Tuáñrattún sinta gorá noforibó, mure tuáñra dua goró, tuáñra zendilla age accíla, héndilla táko. Añárar ARSA Abu Ammar Jununiye fottí uggúa bagór fuain Arkanor mazé banai di giyé dé. Abu Ammar Jununi zendilla, héndilla házaro Abu Ammar Jununi ehón Arkanor zobinor mazé asé. Beci cúndor gorí hotá hoiyé, beci kúci laiggé. Baade laásor mazé hoiyé dé Bangladecór hókumotóre becá beci cúkuriya. Bangladecór hókumotóre cúkuriya kiyólla gorá foredde hoór né? Añárar bis maijjé dé yíanolla. Mor bái ain, Bangladecór hókumote beci cúndor modot goijjé añáráre. Zendilla niki uggúa Bangladeci báiye hoiyé hotá yían. Dhaktor Inus 14 taríkor mazé Ruáingar kemor mazé zaiyóre dud loi bát loi hábaiye, Ruáinga fet búri háiye. Ruáinga fet búri hái baade Dhaktor Inus zaigói baade buijjé dé dud bát hínor mazé bic asé dé yían. Ruáingar beggúnor fetor mazé ya bic goillé, ya beggún dórforan ói giyói. Dhaktor Inuse ador gorí bicor mazé, dud bátor mazé bic di hábaiye dé fura Ruáinga zati hon no goré. Endilla hotá ekkán Bangladeci báiye hoiyé. Acá gorí dé onorá fottí ezonor lot fai, aññí onoráre nofúnair. Ó bái ain, aññí acá yían gorí. Kintu aññí ek hotá hotá hoói zaiyúm. Ek hotá hotá hon hotágan hoilé bái ain, añár Ruáinga zati ibáre onorá fottí añár VDP gán haçi loi fottí social mediar mazé tulí di faribá. Aññí ekkán hotá hoói zaiyúm dé, e Ruáinga zatire 1978ttú loti aijja 2025 foijjonto Bangladecór hókumote jenosaid gorédde yían añára nize baze zani faijjí. Mogor añára din ubálla entezar gorír, añára Ruáingare zulúm goríyori, Mog armi zennú asé, Rekáin armire Arkan híyan Bangladecór hókumote modot gorí, añára Ruáingattú hókkan harí loi Arkan armire gosá dedde háñsa, ek din añára ó dinolla entezar goijjúm, ze din Bangladecór Cottogramor leka zenán asé, híyan Arkan armi loiyóre, héçe uggúa Kukusin hoiyóre uggúa dhái asé dé, etará loi ze din Cottogramoré harí loibó, e dinolla añára entezar gorír. Allattú añára hámicka magiyúm, Allaye añáráre din híba dahái baade modot gorók. Bec din nái, Arkan armire Bangladece modot gorí zettór mazé añárar Ruáingar cúnar Arkan, Arkan armire de féler. Din hí ubálla añára entezar gorír, ze din Cottogramor lekayó loiyóre, Mog loiyóre, Kukusin zennúa Samma Murum asé, tará loi uggúa hókumot bóga gorá de, añára din híballa entezar gorír. Bangladecór hókumotor hañsé zodi ki añár abassán Bangladecór pablikor hañsé zodi giyé dé óile, onorá yó bái ain entezar goró, bec din nái. Thaim yían zettór mazé tuáñrar Bangladecór hókumote óite Bangladecór pablik beggún miyai Zettór mazé añárar Ruáingar cúnar Arkan hári loigiyóre tuáñra Mog armire gosá dor. Tuáñrar Cottogram leka yián hári loibálla bec thaim nái. Thaim híballa onora entezar goró. Acá gorídde onoráre aññí kessú hotá aññí buzái faijjí. Ehón aiyí añárar Arkan Rohingya Salvation Armyr torfóttun giyóde hailla 21 tarikor mazé Roneze Leweng zennúa Mogor zonom Ruáingar fua asé, étare ki hoiyé dé? Yián aiyó añára fúni sai. Añárar uggúa murubbiye hotáganoré buzái dibou, aññí dhákottún foóstun tulí dóijjum. Onorá sáf gorí buzí faron gorí fúno. Ar thaim tákile fúniba, thaim no tákile onorá bidiyó eddúrot eri zaigói faribá. Kun Nezeleng, Ro Nezeleng hoóde ítare Arkan Rohingya Salvation Armyr torfóttu ki hoiyé dé onorá fúni só. Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Acá gorór modde tamam Rohingya zati ól bála asó buli, Allah subhanahu wa taala beggúnore bála rakkók. Aziya 21 tarik March 2025. Yiántu ARSA Freedom Soldier zibá military account asé, Twitter ottu ki leikké dé añára fúni sai. Ere cúruttu lekédde ki buli hoilé, zibá Ro Nezeleng asé, íba cúrut cúrut ARSA r hamor mazé, ARSA r ham zeéñtte niki cúru gorér, Ro Nezeleng hoóde íba advisor hísafe ham ARSA r fúañti miliyóre hamor mazé accíl. Tóile Ro Nezeleng hoóde íba yiánoré biccác goittó dé, yiánoré zuur dito dé, zibá niki liberation asé, yáni fight, jong cúru gorí dibolla joldittú joldi, yiánoré zuur dito, huwat táito, yáni zibá niki Arkan Rohingya Salvation Army ye fight cúru goijjé, cúru cúrut Ro Nezeleng hoóde íbaye beca beci mehénnot goijjé, ARSA r fúañti miliyóre yián clear goródde. Tóile ham yiánor fúañti advisor hísafe, zimmadari hísafe, ARSA r fúañti beca beci mocuwara ókkol dito, zuur dito deki, zibá fight asé, zibá jong asé Arkanor zobinor mazé, Mog Bormar against, 2016-17 mazé cúru cúru turiya. Tóile iín buzí faronnan añáráttu beca beci zorurot. Tóile ekkán ham maijjíl de yían ki diya gil ARSA r torfóttu advisor hísafe. Iín bicí boro ekkán zimmadari ham Ro Nezeleng e goríyoré adai gorí giyé de eriya. Tóile zimmadari loiyóre ham gorí gorí aiyér Ro Nezeleng or bútoror báf zibá asé, nizor kolobor, íbar niyotor hál hono ARSA ye hoi no fare, hát dilor hotá hone ki hoi fare niya, Allah Gofurur Rohim, Allah bade honikka hoi no fare. Lekin Ro Nezeleng hoóde íbar kolobor mazé ki guzorer de yían ítara hoi no faittó. Ziyán zimmadari ham asé, yían ham kúzonor baade hamó diyé, ham foonor baade dile dile ki guzorer de yían hotá dhabol ói zargói diya. Sóiyi erada ki, sóiyi báf ki Ro Nezeleng or, yían anzan accíl ARSA ye. Tóile ARSA r torfóttu ham doonor baade beca beci respect ókkol, dam ókkol, ijjot ókkol Ro Nezeleng hoóde íbare dil diyat accíl. Zeto thaim ore guzori guzori aiyé, thaim aái zargói, yáni zimmadari yían átot loonor baade advisory, advisor zimmadar hoilé bicí dhoóñr ekkán ham. Tóile kolobor hotá hoi no fare hísafe ítar zeto muúmikká hamoré boçer, tóile ítar ziyán niki sáñt accíl ARSA ttu, yían homai féler, homi homi aái zargói, sáñt diya homai féler deri asté asté. Tóile Ro Nezeleng íte asté asté, asté asté tarár ham híinottú asté asté homi aái zargói, ekkuare ítarar loi ki goijjé ham yíanottú. Tóile ziyán biccác gorí ham ekkán advisory ham dil de asé, zimmadari, yían foonor baade ARSA loi bewafai gorá cúru gorí di félaiye hone Ro Nezeleng e. Iín aññí hoóidde noó, iín ARSA r military account, Twitter account ottu leikké de iínoré torjuma goromot diya. Ziín niki Rohingya community r torfóttu ze honó kiyé, ze honó zon, ARSAr tehrik ibáre zodi koumolla bálai no goré, burai goijjé, endilla báf ódde óite gile, báf edde óite gileyó ARSAr torfóttu yíanoré hámica inkar gorát asé, yíanoré juab diyat asé, Ruáingga koumor bálai goijjé dé asé dé, burai goríbolla tará no báfiyó, burai no goríyó. Ki hoitó saádde? ARSAr torfóttu Ruáingga koumolla ziyán meénnot goijjé, yíanor mazé honíkka zodi tarár meénnotoré golot inkar goré dé óite gile, yíanoré ARSAr torfóttu ki goijjé wá? Añára honódin golot no gorí koumolla, yíanoré inkar goijjé, koumolla bálai gorí giyé hoiyóre ítara juab diyé diyó asé. Tóile ebela kessú kessúye ARSAr hamoré ziíne niki inkar gorér, ítarar ham golot óiye hoódde óite gileyó yíanoré ekcon loitó saádde óite gile ARSAttu fúañti pawang honnúa asé, Ru Neselingo yíanor mazé pawang asé hísafe Ru Neseling zibá asé, ze asé, ítareyó golot buzé de ítarattú, ítareyó endilla ekcon loibolla. Tóile ham yíanor mazé ziín niki ARSAr fúañti edvaizar hísafe ham gorí giyé hísafe, endilla honó Ruáingga komiunitir bútottu ók, oinno koumor bútottu ók, ze honó forot, ze honó zon ARSAr ham yían sóiyi nóoiyo, ítararé ICC mazé foóñsa foribóu. Eé hoóde súrote fúañti zibá Ru Neseling accíl, íbattúyo ítareyó fúañti loiza foribóu, yíanoreyó keliyar goródde. Kiyólla ítara de ham golot nógoré, golot goijjé bóli hoiyóre ze honókiye hoóde óite gile yíanor mazé honnúaye pawang asé, Ru Neselingó pawang asé. Te ICC mazé ziín kessú kessú atikká utikká lekíyore hoóya, Ruáingga koumor namor mazé hodúne bec issá hoó, zeén niki endilla nam loito nosái, hom nam loonor mazé uddú onasti dóre endilla hísab uwá, ziíne niki endilla hoódde asé, tóile Ru Neseling hoóde ítareyó ICC mazé High Court judge court zeçé asé, éçe ítareyó agottú loizonnán hók bonuwa. Kiyólla ARSAr torfóttu keliyar goródde yían Ru Neseling ítarar fúañti edvaizar hísafe zimmadari adai gorí aiccé dé étolla. Tóile nicottú aró lekédde, Ru Neseling hoóde ítar fura details ókkol, hotá iínoré, ítar ham iínoré sóbutor sáte, íte ARSAr fúañti pawang accíl dé edvaizar hísafe yíanor sóbut sóde óite gile, honíkka hotá iínoré biccác nogoróde súrote, muúntu zaiyóre furafuri ítar detail ókkol koumor muúntu pec gorá zaibou, eén hoiyóre yó keliyar goródde. Ar ítar ziín dokument, ítarar fúañti ham goijjíl dé asé, sóbut fottor, iínoré yó duniyair muúntu sóbutor sáte pec goríbou. Hoói aibó ítarar fúañti ki ki goijjíl dé, ARSAr fúañti boiçók hoilla goijjíl dé, hoilla online meeting goijjíl dé, ziín tokriban iín beggín muúntu ekkattha gorí raikké dé, íte zodi endilla hórkot, ziín niki inkar goríbou diyó táibou cáyed, tóile inkar goróde súrote ítar iín pec gorá zaibou. Tóile thaimolla entezar gorá foribóu, lasottú muda naçedde, aró becá-becí infomecon ókkol Ru Neseling zita asé, ítar pec goríbou ARSAr torfóttu. Tóile añára Ruáingga komiuniti ziín así, iín ebela buzí sai, ítara ziín niki tonzim tehrik ibár fúañti milaiyóre accíl dé, tará sit loonor baade, hamoré oijutor sáte nogorónor baade, ítara bizinis banaito sail dé óibo, tokriban iín honó lekát nái, mor torfóttu hoóidde ítarar ARSAr torfóttu ziín tuit goijjé, yían mutafek buzí faridde eçé ras ókkol cupaiya asé. Ziín Ruáinggar duniyair kuna bokuna thai kut findiyóre duñrer buli hoiyóre, ítara ka dol ibáre endilla accept nogoré, kobul, yani ítarar fúañti ka notiya terrorist Mog bagir torfé ka tíyaiyóre ham gorér, inde Ruáingga komiunitilla uiththé hoór, Ruáingga duk fadde inoré sáñt dibolla. Tóile eçé bútore ras cupaiya asé de yían ekka ekka zahir óibo de yían dahá zar. Albagi Allahu alam, onora kilip yían nocor goró. Ji, ji, mor báiyain, acá gorí de onora kessú hotá kintu buzí faijjó. Tóile ek hotá buzá foredde, beggún buzá no forer. Añárar Abu Ammar sábore gereftar goijjé, Rune Zeleng hoóde íte loiyóre, Thungil loiyóre, zedún lidar ókkol asé, bolod guru ókkol asé, beggún kúci óiye. Ek golile Abu Ammar sábore ítara aró ki óiye de, ítarare Abu Ammar Ataullare hoóde, asé zemma gosá do. Asé zemma zodi Ataullare gosá dile golle, tura yó basi no faribi. Tura yó ARSA tiañ háiyos. Tura yó ARSA fúañti camil accíla. Turar ezzabir beggún añárattú ARSA ttú beggún asé. Tura yó hári no faribi. Uciyar. Etalla na tui giyói de háilla, fósor mazé ARSA re eri do, Ataulla eri do, kiyós de. Tui to gom gorí uciyar, Nezeleng hoóde bolod goru sudagor. Acá gorí de añár Ruáingga maa boin ar baf báiyain, añár murubbi ókkol, onora aziyar bidiyó bútottu kessú hotáre buzí faijjó. Añár hotá aziya eddúr mazé fúrai dir, hás gorí añár bidiyó sóiya ar fúnaiya onora beggúnore dilor sáñte cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Romzan mubarek.